Allinchamusqachunkupichu chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, wawqipanakunas, ñañas, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Magui. Kay Ollurchaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runa Vania Miranda nisqata. Imarayku kay chaskisqa Walter Gabriel Carrasco Abas 3172 nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runamanta. Chantapis kay Vania Miranda ma sapallanchu takenqa, takenqa kay La Gran Sonora Brass nisqa, paykunawan takirimunqa kay takiy El año que se detuvo el tiempo nisqa, watapi sayarerqa pacha nisqa, chayta takirimunqanku, chayta uyarikusun, qhawarikusun. Chantapis mañariyman kay runa masisniyta kay Bolivia suyumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay taki runamanta, La Gran Sonora Brass nisqamanta, chayman hina yachasun imaynatachus kawsakunku takiyniwan, hinallatataj pichus tinkonqa kay videowan yachanqanku astawan pichus kay Vania, pichus kay La Gran Sonora Brass nisqa. Kunan rimarishaj Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Vania Miranda a petición del suscriptor Walter Gabriel Carrasco Abats 3172. Por él vamos a ver y escuchar una de sus sugerencias y una de sus canciones de Vania Miranda, feat La Gran Sonora Brass. Así también pedir a mis hermanos bolivianos, aquellas personas que conozcan a Vania, a la Gran Sonora Brass, que comenten en la caja de comentarios, así para que la gente que coincida con este vídeo conozca quién es Vania, quién es la Gran Sonora Brass. La canción que van a interpretar es El año que se detuvo el tiempo, Watapi Sayarerqa Pacha. Eso es lo que vamos a ver y escuchar. Y como siempre, lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentar. Así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa, qhawarispa, imachus rijch'arisunqanchis kay taki, chayman hina qankuna qhelqarimuychis chaskista, noqa ñawiriytawan chaskisniykichista qhelqamusaykichis. Kunan qallarina uyariyta, qhawariyta kay Vania Miranda, feat La Gran Sonora Brass y Marco Antonio Quiroga. El año que se detuvo el tiempo. Watapi sayarerqa pacha. Eso es lo que significa en quechua. Escucharemos. Veo que es un concierto virtual, La Gran Sonora Brass, 2021. Vamos a ver qué es lo que nos transmite la canción. He sentido la tristeza que jamás sentí. He extrañado hasta la gente que no conocí. He visto cómo la vida se ve en un momento. El año que se detuvo el tiempo. He llorado como nunca yo jamás lloré. He rezado por aquello que jamás recé. He llorado con angustia en los pensamientos. El año que se detuvo el tiempo. Watapi sayarerqa pacha, chayta uyarisanchis. Es una gran canción que a mí me hace recordar a otros dos grandes artistas como el dúo Pimpinela, que tienen una canción con el mismo título. No sé si es el mismo, no sé si es composición de otro artista, no lo sé, ustedes si conocen, comenten en la caja de comentarios. Al mismo tiempo decir que a Vania es la primera vez que la escucho, a la Gran Sonora Brass ya sí anteriormente escuché sus canciones, pero yo pienso que esta canción lo compusieron cuando empezó el COVID, porque ahí hubo mucho sufrimiento, mucho llanto, mucha gente que no podía despedirse de sus seres queridos. Es como si se hubiese detenido el tiempo y no podíamos ver más allá y perder la esperanza, ¿no? Eso es lo que yo siento con esta canción. No sé si ustedes piensan lo mismo, pero eso es lo que a mí me hace recordar esta canción. Noqa nini llaqtamasis kay takiy ancha sumaq imaynatachus kay Vania Miranda takimun, noqa recién riqsisani payta, mana uyariqchu kani. Kay la Gran Banda Sonora Brasta ari riqsirqaniña unayña. Chayman hina kay takiy kay watapi sayarirqa pacha nisqa takimunku, chayta noqa uyarirqani kay iskay runas tiyan Pimpinela nisqa, sumaq takiy runas Argentinamanta. Paykuna uyarirqani huk takiy kikin sutiyuqta, ichapis kikin kay takiy chay kanman o waj qillqasqa waj takiy runaqpata, mana yachanichu, ichapis qankuna yachankichis chayta nimuykichisman. Chayman hina kay takiy yuyarichiwan imaynatachus kay hallp'a pacha sayarirqa kay hatun unquy COVID nisqawan. Chaypitaq noqanchis waqarirqanchis, ñak'ariypi kawsarirqanchis, imarayku mana hampi karqachu qallarikusaqtin kay COVID. Chayman hina tukuy runas llakisqa pachapis sayarisqa kanman hina, ni qhawariy atinchismanchus hamuq pachata, ancha llaki karqa. Chayrayku chayta yuyarichiwan niman, qankuna ichapis waqta yuyarinkichis, chayman hina qillqarimuychikuna uyarinallapuni. Y aunque todo pasará, y aunque vamos a sentir, algo tiene que cambiar, algo tiene que seguir. Y aunque todo pasará, esto nos tiene que unir. Por aquellos que no están y no pudimos despedir. Tal como les decía, ¿no? Mucha gente no se podía despedir de sus seres queridos, de todas aquellas personas que viven en el extranjero y asimismo que vivían en la misma población no se podían despedir. ¿Por qué? Porque no podían salir de sus casas. Era todo sufrimiento, tristeza, llanto. Yo creo que es por eso que compusieron esta canción y es por eso que este grupo, la Gran Banda Sonora Brass y Vania Miranda han querido recordar eso para ver que sí hemos podido salir de eso, ¿no? Sí hemos podido luchar en unión, respetando las normas de las enseñanzas que teníamos que aprender de cómo lavarnos con jabón y tantos cuidados que teníamos que tener en ese momento para superar el COVID. Eso es lo que pienso al escuchar esta canción. Espero que ustedes también. O comenten lo que ustedes sienten. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runas takimunku la Gran Sonora Brass, Vania Miranda, imaynatachus nin waqaspa karqanchis chay pachapi nin. Ari imarayku tukuy mana kacharpariy atirqanchischu runamasisninchista, wayqiyninchista, tatayninchista wañurpurqa chayman qhawariy atirqanchischu imarayku unquy hap'ikuq kaq imallatapis t'uqpiq kankichis chaymanta, chayman hina unquq kankichis, chayraykus llaki, waqay, nanay, tukuy ima kaq chay pachapi. Kunan wajinaman tukunchis imarayku atipanchis kay unquyta, imarayku tukuy kay hampi runas tantakuytawan mask'arqanku hampiyta tukuy hampinapaq. Chayman hina qhawarinchis hamuq pachata, kunan kaypi kusisqa kashanchis, qhawarishanchis kay videota. Qankuna imatachus nimunkichisman nimuychis. Chayta noqa t'ukuchiwan kay video. Kunan uyarina. Todo el miedo que nunca sentí. He sufrido la amargura de lo que perdí. He cargado la impotencia de lo que no entiendo. El año que se detuvo el tiempo. Y aunque todo pasará, y aunque vamos a seguir, algo tiene que cambiar, algo tiene que seguir. Y aunque todo pasará, esto no tiene que unir por aquellos que no están y no pudimos despedir el año que se detuvo el tiempo, el año que se detuvo el tiempo, el año que se detuvo el tiempo. No solamente se detuvo el tiempo para la salud, sino se detuvo el tiempo en general para todo, para todas las actividades, para todo lo que podíamos realizar, los sueños, las metas que mucha gente se ha atrasado, se han truncado. Es por eso que quizás esta canción para mí tiene mucho significado, a pesar que es la primera vez que estoy escuchando a Vania y a la Gran Sonora Brass juntos, pero yo ya esta canción había escuchado, como les dije, con el dúo Pimpinela. Al mismo tiempo, decir que los artistas van transmitiendo sus sentires y el sentir de toda la población o de todo un país. En este caso, la Gran Sonora Brass y Vania Miranda, pues para mí me han hecho recordar eso y también decir que hemos podido superar todo y siempre se ha superado en unión. Espero que los que hayan disfrutado de este concierto virtual que se ha hecho en Oruro lo hayan podido, no sé, decir, hemos logrado, tenemos esperanzas, seguimos adelante, por lo menos de fortalecerse, ¿no? Eso es lo que pienso. No sé ustedes qué es lo que piensan, como siempre digo yo eso, para que ustedes escriban también su sentir, porque no es lo mismo. Cada persona siente diferente. Noqa nini llaqtamasis kay imaynatachus takimun Vania, la Gran Sonora Brass, nini machay watapi chay watapi imaynatachus unqukurqanchis kay unquy COVID nisqawan, runasqa mana ni llank'ay atiqchu kanku, ni ima ruwaqchu kanku, imarayku hisk'asqa kasharqanku wasinkupi, chayman hina llank'aypis qhipakurqa, sayarirqa, tukuy ima sayarirqa. Runasqa llakipi imata kunan kay hinachu kawsashanchis, imata ruwasun nispa tapukuq kanku. Chayman hina nuqa nini atipanchis, wawqi hina ukhullapi tukuy suyus tantakurqanku mask'aspa hampita ñawpaqman lluqsinankupaq. Nuqa chayta nini ichapis tukuy hina sapa kuti tantakusunman tukuy ima ruwanapaq nuqanchisrayku uj hinalla thaskirisunman ñawpaqman. Kay Vania, kay la Gran Sonora Brass yuyarichiwan chayta, ichapis paykuna kay Orurupi ruwakurqa kay taki, kay internetpi qhawarinankupaq, ichapis chay runas qhawarirqanku nispa, kunan yuyarinku, kunan atipanchis unquyta kunan ñawpaqman rinanchis tiyan nispa. Chayta nuqa niyman kunan tukuchina qhawariyta. Muchas gracias. Bueno. Gracias a ustedes. Ahí se acabó el concierto. Y como siempre, yo voy a dejar el canal de Vania Miranda para que ustedes vayan a su canal, a suscribirse, a dar me gusta, a comentar, a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a apoyar a Vania de ahora para adelante, se puede decir, y seguir disfrutando de su música. Noqa nini llajtamasis kay qhawarikunchis kay takiyta imaynatachus kay iskay runas takimunku, chanta bandapis waqachinku instrumentosta. Saqesaq q'aytutaq hina rinaykichispaq canalninman kay Vaniajta, chayman chaskikamuychis, munani nispa qomuychis, qhelqarimuychis, chaskita hina apachiychis tukuy laya redes sociales niykichisman, chayman hina yanapasun kunanman ñawpaqman. Amataq qonqaychischu niyta kay canal Magui Sin Fronterasman hamurisayku, chaypis riqsiyku, kay kunan qhawariq hamusayku nispa. Kay kamalla kachun llaqtamasis allipachi waq videopi tinkusun.